Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e sea ʻo e pōlotu ni, kae ʻumaʻā hoku kaungā lea. Tapu mo houʻeiki. Tapu ki he ngaahi kau hiva ʻo e Senituli ʻo e Konifelenisi, kae ʻumaʻā ʻa e pōlotu mamalu ʻo e ngaahi potungāue fakalaumālie. Ko e pōlotu foki ʻo e efiafi ni, ko hono fakamahuʻingaʻi ʻo e ngaahi potungāue ngāue fakalaumālie ʻa e Siasi. Pea ʻoku kau ki ai ʻa e Potungāue ʻa Fafine. Ko e kaveinga ʻo e Konifelenisi hono 100, ko e fakalotofoʻou. ʻOku feʻunga mo ha faʻahinga fakamatuʻotuʻa kuo kakato fakalaumālie, pea poloʻuto ʻi he ngū fakafolofola, pea kaukaua ʻi he tauhi ʻo e tui totonu fakaʻotua. Ko e tāpuaki ia ʻo e 100 taʻu, ko e kai mahu ʻi ha Kēnani. Ko e huʻakau mo e honi, ʻoku fonu mahuohua ʻi he moʻui fakatapui ʻo e falala ki he taha ʻi Sihova. Ko e Tonga ia ʻo e ʻaho ni ʻoku tau fakaʻamua, ko e sio fakamamaʻu ki he kolosi ʻoku vilingia, ko e moʻuiʻanga. Ko e Siasi ia ʻoku hūfekina mo mamahiʻi, ʻoku kāpasaʻaki ʻa e hala fononga ki he moʻui taʻengata mo hono fuʻu mahutafea. Fakakū te te taka hono mahutafea. Ko e fāmili ʻoku akonekina mo lotua ke maʻumaʻuluta mo feʻofoʻofani ʻi he lotu Tohi Tapu. ʻIo, ko e moʻui fakapapauʻi, ko e pole fakafoʻituitui, ʻete maʻu ʻa Sīsū Kalaisi ko hoto ʻEiki mo Fakamoʻui, pea tohi hoto hingoa he tohi ʻo e moʻui. Ko e hā koā ʻa e fakalotofoʻou? Tuku atu pē ia ki he ongo faifekau ko hona malaʻe. Kau tala aʻusia pē mei he kiʻi pununga ʻaiʻanga koloa, ko e ʻā mo leʻo ʻa Fafine. ʻOku faʻo ki ai ʻa e ako Tohi Tapu ʻo e Makitala mo e naʻa ʻo e Kaliseti. Ko e fakamanatu eni ʻo e Senituli ʻo e Konifelenisi, ko hono fakataaʻi ʻetau tohi ngāue lau folofola fakaʻaho mo e tohi Kaliseti. Ko hono teuʻi ʻo e fefine Uēsiliana ʻoku ne ʻiloʻi ʻa Kalaisi, pea ʻai ke ʻiloa atu. Ke ngaohi hono ʻapi, mo hono siasi, mo hono fonua, ko e konga ʻo hēvani ʻi māmani. Ko e fakalotofoʻou, ko e fuʻu pole, ʻoku ne ʻave kitautolu ki ha hēvani fakalangi, ʻo e ngāueʻi hoto ʻapi taʻeʻauha mo hoto ʻitāniti. Ko e fakalotofoʻou, ʻuluaki, mahino ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa motuʻa, ʻoku fiemaʻu ia ke fetongi ʻaki ha meʻa foʻou. Ua, ko e ngāue ia ke fai fakaeloto, ʻoku ʻikai fai ʻaki ia ʻa e ʻatamai, ʻa e ivi, ʻa e tukufakaholo. Ko e faʻahinga pole ia ke alasi ʻa e loto, ʻo fai ʻa e fetongi loto, mei he loto motuʻa ki ha loto foʻou. ʻOku ou fokotuʻu atu ʻa e founga ʻa e ʻaposetolo ko Paula, ʻia 2 Kolinitō vahe 5 veesi 17. Ko ia foki, kapau ʻoku ʻia Kalaisi ha taha, ko e mātuʻaki fakatupu foʻou ia, kuo mole ʻa e ngaahi meʻa ʻo onoʻaho, uē, kuo nau hoko ʻo foʻou. Ko e fakalotofoʻou, ko e ngāue ki loto, tuku ki tuʻa ʻa e loto moʻua, ke mole atu, pea ʻalu. Kae hokohoko ʻaho pē ʻa e tānaki koloa foʻofoʻou ʻi he ʻaiʻanga koloa, ko e loto. ke fakalato mai ʻa e foʻou, ke fakafonu he loto ʻaiʻanga meʻa. Himi 538 veesi 2. ʻOku hā foʻou hoʻo ʻofa he ʻaho fulipē. ʻAʻahi ki he meʻa kotoa ke fakatuʻumālie. Siʻo ʻofaʻanga ē, tangata lotu Tohi Tapu. Lama hono topuvaʻe mo tauhi hono lau. Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko e fakaʻilonga ʻo e fakalotofoʻou, ke fokotuʻu haʻatau pole foʻou, ke tau ngāueʻi ʻaki ʻa e fakalotofoʻou. ʻUluaki, ke tau hiki mei he fakatuʻupakē mo e momeniti fakaʻosi, ki he ngāue palani mo fai tokamuʻa ʻa e moʻui mateuteu. Ua, ko e fakalotofoʻou ʻe tokoni lahi ko ʻetau fakafoʻou ʻetau moʻui, ke hā fua atu ai ʻa e foʻou meiate kitautolu kau Kalisitiane, mei he siasi tui ʻOtua, ʻio, mei he fonua naʻe momoi ki ʻolunga. Ko hono tolu, ke tau takitaha foki atu ā ʻo ngāueʻi ʻa e fakalotofoʻou ko ha tāpuaki makehe maʻa e hala fononga foʻou ʻo e senituli, ke kamata fononga ia mo e hokohoko atu ki he kahaʻu na. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu. Mālō.